zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus thiab. Nyob rau hmo no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg tuaj tu siab mob mob lub siab tib chim lub plawv li. Yog li ntawd txoj dab neeg ntawm no tuaj ntawm tus txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Nplog nws xa tuaj rau kuv. Nws kuj hais tias tub, li cas los koj yog lawm tub lawm, ces hnub hmo no kuv xa ib txoj dab neeg tuaj rau koj hais, vim hais tias nyob rau kuv tus qub hluas nkauj puag thaum ub wb sib sib hlub los tsis sib tau, los yog koj tseem ua neej rau kuv ntsia thiab. Yog li ntawd tam sim no kuv twb muaj li 60 tawm xyoo lawm, los kuj tseem mob mob lub siab chim chim lub plawv, tseem nco nco txog kuv tus qub hluas nkauj nyob rau yav ntuj puag thaum ub thiab. Ces kuv pom tau hais tias koj twb hais tau dab neeg zoo mloog thiab kho siab kawg nkaus li nyob rau koj tshooj YouTube qub thiab. Ces kuv thiaj xa txoj ntawm no tuaj rau koj tau hais tso rau saum huab cua rau tej me tub me nyuam thiab tej niam tej txiv lawv paub hais tias kuv ho muaj ib zaj txoj kev hlub uas zoo li no. Rau qhov tam sim no kuv twb muaj 60 xyoo lawm tsis paub xyov kuv nyob ntev li cas, ces koj ua tub koj pab muab tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus txiv ntxawm ntawm no nws hais li ntawd, ces kuv yuav muab tus txiv ntxawm ntawm no nws txoj dab neeg tu tu siab thiab mob mob lub siab uas tsis tau koj coj los hais. Peb sib ceg los mus mloog txog tus txiv ntxawm ntawm no nws txoj dab neeg thaum pib no mus txog thaum xaus seb yuav zoo li cas. Yog nej mloog thaum pib no txog thaum xaus tej zaum nej kuj yuav nkag siab hais tias nws xaus zoo li cas lawm thiab. Yog li ntawd tus txiv ntxawm hais tias nyob rau thaum uas nim no kwv yees li tus txiv ntxawm hais tias kwv yees li muaj 18 xyoo li. Ces nyob rau hauv lawv lub zos ces nyuam qhuav muaj ib ob yig Hmoob Muas tsis tshiab tshiab los nyob koom lawv rau hauv lawv lub zos. Ces nov qab tus txiv ntxawm hais tias tus txiv ntxawm ntawm no nws lub npe hu hais tias Tswv no. Yog li nyob rau hauv nkawd lub zos ces ho los ob yim Hmoob tshiab tshiab los nrog lawv nyob rau hauv lawv lub zos. Yog li nyob tau li ob lub hlis tom qab no, ces peb Hmoob nyob rau toj siab no ces peb ua pauv pauv zog ua liaj ua teb ntoo ntov xyoob tej no. Ces kuv txiv muaj ib hnub ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, me tub, koj mus hais lawv ob yim Hmoob tshiab tshiab nyuam qhuav los nrad seb lawv khoom no ces lawv tuaj pauv peb zog thiab es mus nrog peb niag ncaws ib hnub teb os me tub. Ces kuv hais tias ua li os txiv, ces kuv thiaj li ncaj qha tuaj rau nram ob tug txiv ntxawm nyuam qhuav los tshiab tshiab Hmoob Muas nyob rau nram no. Ces kuv hais tias, txiv ntxawm, kuv txiv hais tias hnub no es yog tias nej khoom no ces nej tuaj pab peb ua teb, yog tias lwm hnub nej xav pab no los peb mam rov tuaj pab nej os txiv ntxawm. Kuv hais li no ces txiv ntxawm hais tias, me tub, ua li os, cia ib pliag seb os, peb tsis khoom no ces cia lwm zaus, yog tias peb khoom no ces ib pliag peb mam li tuaj nrog nej ua teb os. Ces kuv thiaj rov qab los tsev, kuv hais rau kuv txiv tias, txiv, lawv hais tias cia ib pliag seb lawv puas khoom no, yog lawv khoom ces lawv mam tuaj nrog peb ua teb no. Ces kuv txiv hais tias ua li os tub, es npaj nti su tej ko thiab peb yuav mus teb. Ces kuv thiaj li npaj su tsuag tsuag nti tsuag tsuag rau lub kawm peb ev hlo. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj mus nram peb daim teb lawm. Peb mus txog nrad peb nyuam qhuav pib ua teb nyob xwb ua li cas tus txiv ntxawm ntawm no txawm muaj ib tug ntxhais, nws tso lawv tus ntxhais tuaj nrog peb ua teb. Ces tuaj txog xwb kuv saib ua cas tus ntxhais no yuav zoo nkauj tag kev nkaus li ho kab li tom txij nkawm xwb. Ces tuaj nrog peb ua teb ces kuv kuj txaj txaj muag kawg li. Ces peb ua ib hnub teb ntawd yuav tsaus ntuj no ces kuv niam hais tias, me tub, hmo no ces koj rov qab mus tsev, tag kis koj mus nrhiav zaub npua los nrhiav zaub neeg tej coj los pub peb cov nees os me tub. Es hmo no ces peb ua teb tsis tag ces koj txiv yuav pw ua ib hnub teb, nyob kiag yog ua tas no ces koj txiv mam los tsev na me tub. No ces kuv hais tias ua li os txiv, ces neb nyob ntawm ko es neb ua tsis tas los cia nyob kiag neb maj mam ua, nyob kiag yog tias ua tsis tas los nyob neeg kuv mam li tuaj pab neb ua thiab. Ces kuv txiv li tias ua li os me tub, koj tsis mus tsev os? Ces li kuv thiaj los tsev, tiam sis peb tus nim no hlob ntawd, tus txiv ntxawm tus ntxhais ntawd wb thiaj los tsev. Ces wb los ib pliag pem no kuv kuj txaj txaj muag kawg li. Ces kuv hais rau tus txiv ntxawm ntawd tus ntxhais tias, Ob, tus muam, nej koj twb tuaj nrog peb teb thiab tiam sis kuv tsis paub koj lub npe, koj lub npe hu li cas tus muam? Ces tus muam ntawd hais tias, Ob, kuv xav tias tej zaum koj paub lawm no. Ces kuv hais tias, Ob, kuv tsis paub hos, rau qhov kuv tsis paub kuv thiaj nug, thov qhia rau kuv thiaj pom qab hu thiab. Ces tus hluas nkauj hais tias, Ob, kuv lub npe ces hu li Paj no. Ces kuv hais tias, Ob, hu li Paj kuj zoo kawg nkaus li mas yog. Paj tias, Ob, phem phem xwb os, kuv niam kuv txiv lawv kuj tsis txawj tis, tis tau ib lub phem phem li xwb os. Kuv tias, Ob, zoo kawg nkaus li, twb hu Paj ces zoo kawg li lawm mas. Yog li kuv paub hais tias tus hluas nkauj ntawm no hu ua Paj. Ces ib sib tham sib tham ces ib nim pliag ces kuv hais rau Paj hais tias, Paj, yog li nej los nrog peb nyob peb lub zos no puas xis nyob thiab? Paj hais tias, Ob, nej lub zos no xis nyob kawg nkaus li os, rau qhov muaj xyoob tej no nyob rau tej tog vaj tog tsev, koj xav ua yam twg los yeej tau, xav tav vaj tav qaib tav npua tais tej no los yeej tau tag, ces kuv kuj xav nyob kawg nkaus li. Kuv hais tias, Ob, Paj, rau qhov tias peb lub zos ntawm no mas ntxhab ntxhab twb muaj muaj xyoob tsis zoo ua noj ua haus li lauj. Paj tias, Ob, kuv nyiam li koj, rau qhov tias nej lub zos no kuj ob peb yim lawm thiab, tiam sis mas ntiaj teb kuj tseem nyob deb zog kuj ua zoo kawg mas. Wb sib tham li no ces Paj hais tias, kuv hais rau Paj hais tias, Paj, yog hais tias tag kis koj tsis mus dab tsi no koj puas kam tuaj nrog kuv ua kuv luag wb mus hlais zaub npua rau npua noj thiab? Paj hais tias, Ob, cia tag kis seb uas nim no kuv mam tuaj seb uas yog tias kuv khoom no kuv mam li tuaj. Yog li ntawd Paj kuj paub kuv lub npe lawm thiab, tiam sis rau qhov kuv niam kuv txiv lawv hu ces Paj ho paub lawm. Ces wb thiaj los txog ntawm Paj lawv tsev ces Paj thiaj los tsev lawm, kuv thiaj los rau pem peb tsev. Nyob rau tag kis kuv kuj zoo siab hais tias tej zaum Paj yuav tuaj nrog kuv mus hlais zaub npua rau npua noj thiab. Ces nyob rau peb sij xwb, peb Hmoob nyob toj siab ces thaum ntawd peb kuj tseem nquag nquag kawg nkaus li. Peb sij xwb ces peb twb sawv los ua tshais tsuav zaub npua, pub qaib pub npua tej no. Ces nyob rau pom kev ib huv zog ib pliag xwb ces kuv twb noj tshais lawm. Kuv noj tshais kuv tseem tab tom tsuav tsuav zaub npua yuav nqa npua rau hauv rau npua noj ces Paj txawm au nyo ib lub kawm tuaj nrad tuaj, Paj hais tias, Ob tswv, yog hais tias nag hmo koj twb hais li ntawd, puas yuav mus thiab puas mus hlais zaub npua rau npua thiab los tsis mus? Ces Paj hais tias, kuv hais tias, Ob, mus ho, kuv tos koj xwb tiag, rau qhov 3 teem kuv twb sawv ne, ces kuv tos koj xwb, yog koj tuaj ces kuv pub kiag npua no wb mam mus mas. Paj hais tias ua li ntawd, ces Paj thiaj nyob ntawd tos kuv pub npua tsuag tsuag tas ces kuv thiaj li mus khaws nkaus peb rab txuas thiab ib lub kawm ev hlo tuaj tom nraub qaum, muab peb lub qhov rooj xauv kiag rau. Ces kuv thiaj hais rau Paj hais tias, Mus. Paj tias ua li ntawd, ces Paj wb thiaj li mus. Ces wb mus tod hav ces wb mus yuav txog tod no ces kuv hais rau Paj hais tias, Paj, yog li nej los nrog peb nyob no, kuv xav nug yam dab tsi ntawm koj puas tau thiab? Paj tias, Tau mas, muaj dab tsi los nug as. Yog li nej nrog peb nyob no koj puas tau muaj tus hlub na? Kuv nrog Paj ces Paj hais tias, O, kuv tsis tau muaj tus hlub os. Ib tug nkauj phem phem li peb no xwb ces yeej tsis muaj tus hlub li. Kuv tias dag xwb pob, zoo nkauj npaum li nej ko xwb ces leej twg los kuj nyiam li. Paj hais tias, O, kuv twb tsis zoo nkauj ne, kuv twb tus phem phem li no xwb, kuv niam kuv txiv lawv kuj tsis txawj yug kuv thiab. Kuv tias, O, twb yug kawg nkaus, twb zoo kawg nkaus li ko ne, es hais dab tsi ko ua rau koj niam koj txiv lawv tu siab hos? Paj tias, O, kuv twb tsis zoo nkauj tiag os. Ces Paj yeej sib tham sib tham li no, ces mus ntawm peb tsev mus rau tom Paj lawv, ntawm peb tsev mus rau tom lub hav Paj wb mus txiav zaub npua no, tej zaum kuj mus li 30 nas this tej no thiab. Ces wb mus txog tod ces lub hav ntawd kuj muaj muaj ib co qos dej thiab ib co tsawb li. Ces kuv hais rau Paj hais tias, Paj, wb nyob ntawm no es kuv txiav cov tsawb os, seb koj txiav tsawb tsis txiav, txiav tsawb no ces wb txiav tsawb no wb yuav mus tsev. Paj tias ua li ntawd. Ces kuv thiaj li txo zog kawm tsuag tsuag rau ntawd, kuv mus txiav tau ob yav tsawb los txog ntawd. Ces Paj hais tias, Tswv, yog li koj auv tsawb xwb los yog koj yuav auv qos dej tej no thiab? Kuv tias, O, kuv tej zaum kuv yuav auv qos dej tej thiab hos Paj. Kuv txiav ob yav tsawb kuv mam los hlais qos dej os. Hais tias ua li ntawd mas, ces kuv txiav tau ob yav tsawb xwb ces ua cas Paj twb hlais tau ntau ntau qos dej nyob rau ntawd lawm. Ces Paj twb nog nog Paj li ces Paj hais tias, kuv hais tias, ua cas koj yuav txiav them tag npaum ko na Paj? Paj tias, o, twb txiav tsis them li os. Tiam sis mas kuv ntsia Paj ua cas Paj zoo nkauj tag kev li lauj. Ces kuv mam yuav mus hlais nyob rau nrad ces Paj tias, o, Tswb, ho kuv twb hlais tau ntawd rau koj lawm os, es koj nog wb yuav mus tsev thiab. Kuv tias, Paj, es koj twb hlais tau rau kuv los? Rau qhov ntshe twb tsis txaus koj ev ces koj ev kuv mam li hlais os. Paj tias, o, qhov no kuv hlais rau koj ho, kuv cov twb ntau ntau os. Kuv tias, o, koj hais tiag hais dag na? Paj tias, tiag tiag ho. Kuv hais tias, o, yog li ntawd ces kuv kuj tsis tau hlais lawm. Paj hais tias, o, kuv txawm yog kuv twb noog koj hais tias seb koj puas ev no, ev ces kuv hlais tib si lawm. Yog li ntawd ces kuv thiaj muab Paj cov zaub npuas ntawd coj los nog nog rau kuv thiab wb ev los tsev. Ces kuv hais rau Paj hais tias, Paj, yog hais tias koj tsis xav cas no, kuv ua koj tus hlub puas laib ne yom? Kuv hais no rau Paj ces Paj hais tias, o, tau kawg mas. Kuv los yeej tsis tau muaj tus hlub thiab, tiam sis kuv ntshai tsam koj twb muaj tus hlub ces koj niam koj txiv lawv, lawv yog koj tus hlub lawv, ho chim rau koj xwb mas. Ces kuv hais rau Paj hais tias, o, kuv tsis muaj tus hlub li os. Yog tias muaj tus hlub ces kuv twb hu tuaj nrog kuv niam hlais zaub npuas lawm, tsis hais txog koj lawm os. Paj tias, o, tej zaum nej koj lam hais xwb, koj twb hais tau kuv ces koj tsis hais koj tus hluas nkauj xwb. O, kuv tsis muaj li os, kuv hais li no rau Paj. Ces Paj hais tias, o, tus hlub xwb ces tau kawg mas. Yog hais tias koj xav ua tus hlub los, o, kuv yeej txaus siab rau koj thiab. Kuv tias, li ntawd na. Ces kuv rov qab hais rau Paj ntxiv hais tias, Paj, ib tsam tsaus ntuj no koj kam no ces kuv tuaj nrog koj hais lus na. Ces Paj hais tias, o, yog tias koj tsis muaj siab los ces koj muaj siab thiab koj xav los tuaj nrog kuv hais lus los ib chim tuaj tau mas. Yog li kuv hais li no, ces wb los txog rau ntawm kev ncaim mus nram Paj thiab peb peb lawm ces Paj thiaj li lawm rau nram Paj lawm, kuv thiaj los tsev ua cas kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv los tsev ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los twb kuj ua teb tas, lawv twb kuj los tsev lawm thiab. Nyob rau ntawd ces wb mus ib hnub tsaus ntuj li na, wb mus tham tham thiab mus ua si thiab no ib hnub tsaus ntuj ces los txog ces kuv niam kuv txiv lawv twb nyob ntawm tsev lawm. Yog li ntawd ces nyob rau noj mov tsuag tsuag tas, ces kuv thiaj li zoo zoo siab, kuv thiaj li ncaj qha mus rau nram Paj lawv tsev. Tiam sis mas kuv txaj txaj muag Paj txiv lawv lawm na. Ces kuv mus nyob ntawm Paj lawv hauv mus thiab mus nyob rau pem Paj lawv kwj tse xwb. Ces Paj lawv tab tom noj noj mov tas ces Paj cia li mus pw lawm. Ces kuv nyob ntawd kuv xav tias kuv nyob twb nyob ntawm no, seb Paj lub txaj nyob twg ces ib pliag kuv mam li nyas mus tham ntawm qhov tsev txaj xwb. Yog li Paj thiaj mus pw lawm ces kuv mam li mus ncaj qha tom Paj lawv txaj. Ces kuv mus nyob puab sab nram nrad kuv hais rau Paj hais tias, Paj, kuv tuaj lawm os. Paj tias, O, koj twb tuaj los Tswv? Kuv tias, Kuv tuaj lawm mas. Kuv hais rau Paj tias, O, Paj, tias cas kuv yuav nco koj tag npaum li no li os Paj? Ces Paj hais tias, O, zoo li peb xwb no xwb es koj tsis nco thiab. Kuv xav tias nej nco nej cov tus hlub ntshe nej nco nej tus ntse zoo dua peb no. Kuv tias, O, peb tsis muaj, qhov tiag tiag peb tsuas muaj koj xwb. Paj tias, O, yog tias muaj peb xwb los kuj zoo mas. Yog li ntawd Paj wb sib tham sib tham hmo ntawd ib hmos thiab. Nyob rau hmo ntawd ib hmos los kuj tham tsis tau muaj ib qho haum xeeb thiab yus ho tsis txawj tham hluas nkauj thiab nyob rau yav thaum ntawd. Ces tag kis ces Paj txiv lawv txawm hais tias, Paj, koj mus hais tus txiv ntxawm pem seb lawv khoom no ces lawv tuaj nrog hnub no peb ua ib hnub teb. Ces Paj thiaj li ncaj qha tuaj rau pem peb. Tiam sis thaum no no ces kuv tab tom tsuas tsuav ib co zaub yuav pub peb cov nees. Ces Paj tuaj txog ces Paj txawm hais rau kuv hais tias, O Tswv, hnub no kuv niam thiab kuv txiv hais tias hnub no seb nej khoom no ces nej tuaj pab peb ua ib hnub teb no, ncaws ib hnub teb no. Ces kuv tias, O, hnub no nej ua teb los? Paj tias, Yog mas, seb hais tias nej khoom los ho tuaj, nej tsis khoom los cia lwm hnub kuj tau. Ces kuv tias, O, cia ib pliag seb hais tias peb tswv dab tsi no ces ib pliag kuv mam li tuaj. Yog li ntawd ces Paj rov qab lawm ces kuv rov qab los rau tsev kuv hais rau kuv txiv hais tias, Kuv txiv, hnub no Paj lawv hais tias Paj lawv yuav rov qab ua teb kom seb peb khoom no ces peb mus nrog Paj lawv ua ib hnub teb no. Ces Paj txiv tias, Li ntawd mas, kuv txiv tias, Li ntawd mas ib pliag noj tshais tas koj ho mus nrog Paj lawv ua teb os. Ces kuv noj tshais tas ces kuv mus nrog Paj, noj tshais tas ces kuv ho mus nrog Paj lawv ua teb, tiam sis kuv mus txog tom Paj lawv teb ua cas Paj lawv twb ua thoob ob sab teb lawm. Ces kuv txaj txaj muag kawg nkaus li, kuv tias, Ua li cas kuv tuaj lig tag npaum no kuv txaj muag kawg nkaus li. Yog li ntawd ces Paj niam thiab Paj txiv lawv nyob ntawd, kuv tuaj txog ces Paj niam Paj txiv lawv tias, Au, me tub, koj tuaj los? Kuv tias, Tuaj mas. Yog li Paj hais tias, Au, koj tuaj los tsis? Kuv tias, Tuaj mas. Yog li ntawd ces nyob rau hnub ntawd peb nrog Paj lawv ua ib hnub teb ntawd, tiam sis mas kuv txaj muag rau Paj niam thiab Paj txiv lawv ces kuv tsis cuab kav los tham Paj li na. Ces ib tsam tsaus ntuj no ces peb thiaj los tsev, Paj niam thiab Paj txiv lawv los tsev. Tiam sis mas Paj no ces lawv tias koj ua ntej rov qab mus pub qaib pub npua. Ces Paj wb thiaj li ua ntej los ces kuv hais rau Paj tias, Paj, ua cas hnub no kuv nco koj tag npaum li ne yom? Xyov yog li cas lawm. Ces Paj tias, Au, koj puas nco kuv mas? Paj tias, Koj lam hais xwb pob, tej zaum koj kuj tsis nco kuv mas. Kuv tias, Au, nco kawg nkaus li os, rau qhov tias hnub no koj niam koj txiv lawv mas kuv txaj txaj muag tag kev li os. Paj tias, Au, puas txaj muag mas? Kuv xav tias tsis txhob txaj muag kuv niam kuv txiv lawv xwb na. Kuv tias, Au, txaj muag kawg li os Paj. Yog li kuv hais rau Paj tias, Au, Paj, nag mas wb hais li ntawd tiam sis mas koj kam no ces kuv ua koj tus hlub tiag tiag li na, es txhob dag yom. Paj tias, Tsis dag mas, yog tias koj tsis tau muaj tus los kuv ua tus hlub los yeej tau kawg nkaus li. Kuv tias li ntawd na es cog lus na. Yog li ntawd ces kuv thiaj tuav Paj tes los tsev lawm. Thaum no Paj kuj nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab. Ces Paj wb sib sib hlub tag kev li na. Nyob rau thaum ntawd ces peb niaj hnub mus pauv zog, nim no Paj lawv zog thiab Paj tuaj pauv peb zog thiab. Ces thaum no kuv los tsis txaj muag rau Paj niam Paj txiv lawv lawm ho. Ces kuv mus tham Paj los kuv ho mus rau Paj lawv tsev lawm ces kuv tsis txaj muag li. Paj niam Paj txiv lawv los kuj tsis xaiv tsis hais li cas rau kuv thiab. Ces nyob rau muaj ib hnub ces nyob rau peb zos ces lawv txawm hais tias, hnub no nyob rau peb zos tias leej twg xav kawm ntawv no ces mus teev npe thiab mus sau npe rau tid yuav kawm ntawv no. Ces lawv hais li no ces hnub ntawd kuv thiaj mus rau nram Paj, kuv hais rau Paj hais tias, Paj, hnub no lawv hais tias leej twg xav kawm ntawv no ces mus teev npe thiab sau npe rau tid, lawv yuav qhia ntawv rau peb no. Es kuv xav tias koj kam no ces koj hais rau koj niam koj txiv lawv thiab, koj tuaj teev npe thiab kuv tuaj teev npe wb thiaj kawm, wb kawm nyob rau tid thiaj li tsis tau sib nruas. Ces Paj tias, Au, kuv xav kawm kawg nkaus li, tiam sis kuv tau hais kuv niam kuv txiv, cia kuv hais kuv niam kuv txiv seb kuv niam kuv txiv puas kheev kuv mus kawm tso. Ces kuv hais tias, Au, koj mus hais koj niam koj txiv seb koj niam koj txiv lawv kheev no ces koj tuaj wb mus kawm ntawv, mus teev npe kawm ntawv thiaj li tau nyob. Yog hais tias ib tug mus ib tug nyob no ces kuj nco nco kawg nkaus li. Ces Paj tias, Ua li mas cia kuv hais kuv niam kuv txiv lawv seb li cas tso. Yog li ntawd ces kuv thiaj rov qab los tsev ces nyob rau hnub ntawd ces peb mus teev npe nyob rau tid, tiam sis peb cov teev npe nyob rau tid ces muaj cov neeg uas 30 tawm xyoo, 25, 20 xyoo tej no, tiam sis rau qhov tias tus kawm ntawv hluas hlo no ces kuv xwb. Kuv twb muaj 18 xyoo tiam sis nyob rau thaum ntawd no ces kuv kuj tseem yog ib tug me nyuam hluas xwb. Ho lawv no ces lawv ib txhia kuj muaj poj niam ib txhia kuj tsis tau muaj. Tiam sis peb teev teev npe ntawd ua cas tsis pom kuv tus hluas nkauj tuaj teev npe ntawd li. Ces peb teev npe tas peb los tsev ces ib tsam twb tav su ces kuv mam rov qab mus nram Paj lawv, kuv hais rau Paj tias, Paj, es hnub no koj puas mus teev npe thiab raws li tag kis kuv hais koj? Paj tias, O, kuv mus thiab tiam sis mas kuv niam kuv txiv lawv tsis kheev kuv mus. Kuv tias, Ua cas, es cas lawv tsis kheev koj mus thiab? Paj hais tias, Twb yog hais tias kuv niam kuv txiv hais tias yog kuv los ib tug tub no ces kuv niam kuv txiv lawv kuj tso kuv mus lawm thiab, tiam sis mas kuv yog ib tug ntxhais xwb no ces kuv niam kuv txiv lawv tias kawm los tsis tau dab tsi thiab xyov kuv puas kawm tau no ces kuv tsis mus. Ces kuv niam kuv txiv lawv tsis kheev kuv mus kawm ntawv. Ces kuv kuj xav xav mus kawm ntawv li tiam sis kuv niam kuv txiv lawv tsis kheev ces kuv thiaj tuaj teev npe tsis tau xwb os. Ces kuv hais tias, Paj, yog hais tias koj niam koj txiv lawv tsis pub koj mus kawm ntawv los kuj tsis txhob tu siab thiab. Txawm tias kuv mus kawm ntawv los kuv kawm tau los kuv yuav tsum tuaj qhia koj xwb. Paj tias, O, yog hais tias koj kawm tau koj yuav tsum qhia kuv na, yog tias koj tsis qhia kuv ces kuv tu siab rau koj hos. Kuv tias, O, kuv yuav qhia koj xwb mas, yog tias kuv kawm tau los kuv yuav tsum qhia xwb. Paj tias li ntawd na. Yog li ntawd Paj sib tham li no, ces kuv rov qab los pem tsev nyob rau tag kis ces peb ho mus kawm ntawv. Ces peb mus kawm kawm ntawv tau tsib hnub no ces kuv nyuam qhuav paub me me ntsis xwb no na. Ces tsib hnub no ces kuv kawm tau no ces hnub thib tsib tsaus ntuj kuv mam li nqa ntawv rov qab tuaj nram Paj lawm. Ces kuv hais rau Paj tias, Paj, hmo no ces kuv tuaj qhia qhov ntawv rau koj na yom. Ces Paj hais tias, O, hmo no koj tuaj qhia ntawv kuv los? Es nej mus kom xwb fwb hais li cas mas? Kuv tias, O, kuj nyuaj kawg nkaus li hos, rau qhov kev kawm no kuj nyuaj kawg li. Ces kuv hais rau Paj tias, Tus no ces peb mus ces xwb fwb hais li no, tus tom no ces xwb fwb hais li no. Ces kuv tuaj qhia qhia li no rau Paj. Tag no ces kuv rov qab los tsev, tiam sis kuv Paj niam Paj txiv lawv kuj tsis hais li cas thiab. Ces txhua txhua lub sij hawm uas kuv mus kawm ntaub kawm ntawv los txog no ces kuv pheej nqa ntawv mus qhia Paj, ces Paj kuj ho paub pes tsawg thiab. Ces thaum no Paj wb sib ua no sib ua no txog hnub uas vas thaum vas xiv no ces kuv khoom no ces kuv so no ces kuv ho los nrog Paj lawv ua pauv zog ua teb ib hnub. Ces hnub qab Paj ho lawv tuaj nrog kuv pauv zog ua ib hnub. Ces rov qab txog lub sij hawm kuv mus kawm ntawv ces kuv rov qab mus kawm kawm ntawv. Tiam sis mas ib hmo no kuv yeej tsum tuaj xwb. Yog li ntawd wb ua no, tiam sis mas nyob rau thaum ntawd Paj wb sib sib hlub tag kev li lawm. Ces kuj tau li txog yuav txog uas nim no peb yuav lawb ntawv ntawd lawm. Ces yuav txog uas qeb thib ib los yog hoob ib ntawd lawm, yuav txog uas thaum uas peb yuav xeem cov ntawv ntawd lawm ces ua cas txawm cia muaj ob peb yim Hmoob, cov Hmoob Yaj ntawd txawm cia tsiv los nyob rau hauv peb lub zos. Ces nyob rau peb lub zos ces peb tus xib fwb hais tias, Ob hnub no hu nej cov tub kawm kom mus pab lawv ua vaj ua tsev tej ntawd. Ces hnub no xib fwb hais li no ces peb cov tub kawm no mus pab cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd ua vaj ua tsev lawm. Ces nyob rau thaum ntawd kuv tsis tuaj tham Paj li thiab ntag lauj. Ces muaj ib hnub ces tus Hmoob ntawd los txog twb kuj nyob tau li kaum tawm hnub lawm txog 20 hnub ces Hmoob kuj ua liaj ua teb thiab. Ces Hmoob kuj tuaj pauv zog hais rau nim no kuv tus hluas nkauj Paj lawv hais tias, Ob, seb nej pauv zog no ces peb pauv zog no ces Paj txiv lawv tias, Pauv zog pauv mas. Ces thaum no peb Hmoob nyob toj siab no ces nyiam nyiam pauv zog no na. Ces pauv zog luaj xyoob luaj ntoo nyob rau ntawm peb lub zos mas lawv hu ua zos Roob Xyoob no, Roob Ntsuag no, mas muaj muaj xyoob tag zog li. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd niam txiv los mus pauv nim no cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd los tso kuv tus hluas nkauj ntawd mus pauv xwb. Tiam sis nyob rau ntawm cov kwv tij Hmoob Yaj muaj ib tug tub hu ua Leej no kuj zoo nraug kawg nkaus li. Tiam sis mas lawv kuj sib pauv sib pauv zog no ces tus tub Leej ntawd los kuv saib tus tub Leej ntawd nyiam nyiam nim no Paj li. Ces lawv sib pauv zog mus sib pauv zog los lauj, tiam sis txog hnub uas vas thiaum vas thaum vas xiv no ces kuv los no ces tus tub Leej ntawd ho tsis tuaj pauv zog lawm thiab. Yog li ntawd ces tus nyob rau lawv twb pauv zog tau hov ntev tom qab no ces tus tub Leej ntawd hais rau Leej niam thiab Leej txiv tias, Kuv txiv, cas tus ntxhais Paj ntawd zoo nkauj es, yog neb niam txiv neb kam no ces kuv yuav nws los ua kuv poj niam. Yog li ces Leej niam Leej txiv hais tias, Me tub, yog tias koj pom zoo los kuj mus yuav los mas, tiam sis xyov Paj nyiam koj thiab tsis nyiam mas tub. No ces kuv tias, Ob txiv, raws li kuv saib mas tej zaum Paj kuj tsis nyiam kuv, tiam sis mas kuv nyiam nyiam Paj kawg nkaus li os. No ces tus Leej txiv tias, Ob me tub, tsuas yog hais tias koj nyiam Paj kawg nkaus li, Paj tsis nyiam koj los peb Hmoob yeej muaj txoj kev uas zij poj niam no ces yog koj nyiam los peb mam li mus hais peb cov kwv tij ntawm no mus zij Paj rau koj xwb mas me tub, koj tsis txhob txhawj. No ces tub Leej hais tias, Ob kuv txiv, kuv yeej nyiam kawg nkaus li, tab sis kuv saib zoo li nws tsis tshua nyiam kuv, thiab nws kuj muaj hluas nraug lawm, tiam sis mas kuv thov neb ua niam ua txiv thiab hais ob peb leej kwv tij peb mus zij ua kuv poj niam kuv txiv. Yog li thaum no ces Leej niam thiab Leej txiv lawv kuj lees hais tias ua li ntawd, lawv mam li mus hais kwv hais tij tuaj mus zij rau leej no. Yog li no thaum no ces twb yuav txog lub sij hawm peb niam no kawm hoob ib tas yuav txog no ces lawv kuj kom peb nyob rau ib hnub no ces cov xib fwb hais tias, nej cov tub kawm hais rau nej hais tias yuav txog lub sij hawm uas nim no peb sib xeem ntawv lawm na, es nej rov qab mus ces nej rau siab kawm ntawv thiaj li xeem tau hoob ob. Yog li no kuv rov qab los tsev ces nyob rau hmo ntawd no ces kuv los kuv tsis mus nram Paj lawm. Ces nyob rau Tub Leej lawv no ces lawv cov kwv tij ntawd lawv tuaj kuj nyas tau li yim cuaj hmo li, tiam sis cov hmo ua ntej no ces kuv mus nrog Paj nyob ib hmo ib hmo tag li no ces lawv kuj tsis zoo hais tias yuav tuaj txeeb Paj ntawm kuv mus thiab, rau qhov tias lawv yeej paub tias Paj wb sib sib hlub kawg li. Yog li ntawd ces nyob rau hmo ntawd peb los sib xeem ntawv ces kuv ho yuav los saib ntawv kuv tsis mus lawm no ces ua cas nyob hmo ntawd Paj nyob nyob ua cas tsis pom kuv tuaj li. Paj kuj xav tias ntshe kuv yuav tuaj li txhua txhua hmo thiab. Tiam sis mas kuv tuaj txog thaum ntawd no ces Paj niam Paj txiv lawv kuj pw tag li lawm. Ces Paj thiaj li ntxuav ntxuav Paj niam Paj txiv lawv cov tais diav tag nrho ces Paj tuaj txog Paj thiaj li muab cov dej ntawd nqa hlo tuaj laub rau nraum zoov, ua li cas Leej lawv nyob ho nyob nraum zoov. Ces lawv cia li muab Paj txhov, ces Paj qw qw tag zog hais tias, kuv niam kuv txiv thov pab kuv os, muaj neeg zij kuv lawm os. Nws qw tag zog li no, ces Paj niam Paj txiv lawv mam hnov ces lawv mam li tawm tuaj. Tiam sis Paj niam Paj txiv lawv tawm tuaj txog ua cas lawv twb muab Paj zij mus ploj qab ntais rau tom ub lawm, ces tshuav cov laus thiab cov paub tab paub qab hau nyob rau ntawd hais rau Paj niam Paj txiv tias, yawg txiv, peb zij koj tus ntxhais mus yuav es koj tsis txhob txhawj xeeb txog li os. Yog li Paj niam Paj txiv tias, o, nej zij kuv tus ntxhais mus yuav nej tsis tau kev tso cai los rau ntawm kuv thiab, tej zaum kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav nej thiab. Yog li ntawd ces cov niam cov txiv tias, o, peb yuav coj mus tsis yog yuav coj mus ua dev ua npua, peb yuav coj mus rau peb tus tub Leej ua txij ua nkawm xwb ces thov neb ua niam ua txiv muab lub me qe ntawm no rau neb twb tu tu loj hlob los neb kuj tsis txhob xav li cas thiab. Yog li Paj niam Paj txiv lawv kuj tsis zoo siab li, Paj niam Paj txiv lawv tsis kheev, tiam sis nyob rau thaum ntawd cov neeg zij poj niam no ces Paj niam thiaj khaws nkaus tau ib tug pas coj los ntaus tsuag tsuag cov neeg uas thaiv thaiv Paj niam Paj txiv lawv ces Paj niam Paj txiv lawv thiaj tuaj caum Paj lawm. Yog li lawv muab Paj zij zij cov thiaj ntsiab Paj thiaj los rau tom Leej lawv tsev no. Ces los rau tom no lawv lwm qaib tag, lawv muab tuav khov khov lwm qaib rau Leej tag lawv thiaj coj los hauv tsev. Tiam sis mas tus Paj no tsis kam, nws quaj lwj quaj liam hais tias nws kuj muaj hluas nraug thiab nws tsis tau xav yuav txiv. Ua li cas lawv thiaj muab zij, ces quaj quaj li no ces quaj nrov tsis nrov lauj, quaj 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 ces cov kwv tij nyob ib puag ncig ntawd lawv mam li tuaj hais tias ua li cas es ho yog li cas es ho tus ntxhais no yuav quaj tag npaum no. Ces leej niam leej txiv hais tias twb yog tias peb mus zij tus ntxhais ntawm no los rau Leej yuav xwb. Yog li ntawd ces Paj hais tias, cov txiv ntxawm, kuv tsis kam yuav Leej os, rau qhov Leej twb tsis yog tus kuv hlub, tus kuv hlub twb tsis yog Leej. Yog li ntawd kuv tsis kam yuav Leej, thov nej ua niam ua txiv thiab nej ua kwv tij nyob rau ntawm no pab kuv thiab os. Yog li cov kwv tij ntawd hais tias, me ntxhais, peb Hmoob yeej muaj txoj kev cai uas zij li no, ces peb tsis pom qab hais na. Ces koj twb los txog ces ua ib siab yuav Leej xwb mas. Lawv hais li no, tiam sis mas ua cas Leej lawv lub tsev kuj nyob tsis deb nyob rau ntawm uas Tswv lawv lub tsev, ces Tswv kuj tsis tau pw thiab ces Tswv ho kuj hnov ua cas nyob rau Leej lawv lub tsev yuav mus ntsho tag npaum no thiab. Yog li Leej thiaj khiav tsuag tsuag tuaj rau nram uas Tswv lawv lub tsev, ces Leej thiaj nug rau Tswv, nug rau Leej txiv hais tias, txiv hlob, ua li cas nej lub tsev no yuav mus ntshu tag npaum no, yog muaj teeb meem dab tsi os txiv hlob? Ces Leej txiv hais rau uas nim no Tswv hais tias, tub Tswv, rau qhov tias hmo no peb mus coj nyab rau Leej xwb os es nyab Leej nws tsis nyiam Leej, nyab Leej quaj xwb. Yog li no ces Yog li ntawd ces Tswb hais tias, Ob txiv ntxawm, yog li nej coj nyab qhov twg los? Ces leej txiv hais rau Tswb hais tias, Ob, twb yog peb coj lawv yim Hmoob Muas tom ntawd na. Ces lawv hais tias, Ob, lawv yim Hmoob Muas tom ntawd los? Yog li ntawd ua cas Tswb noog lub suab ntawd zoo li Paj Lub qw qw hauv tias, Kuv tsis kam yuav koj es tso kuv mus, yog tias kuv yuav koj ces kuv xu tuag zoo dua, kuv muaj hluas nraug lawm. Paj qw qw li no rau hauv tuaj. Yog li ntawd ces Tswb thiaj li tias, Ob, li ntawd los txiv hlob. Ces Tswb thiaj li ya ntxiag mus rau hauv ua cas Tswb saib ho yog Paj. Thaum no Tswb saib ho yog Paj ces Tswb txawm ua heev hlo hais tias, Ob, tus no kuv tus hluas nkauj na. Tswb ya ntxiag rau tsev ces Tswb tuav nkaus Paj tes hais tias, Hais li no rau nej cov niam cov txiv ntawm no, tus no yog kuv tus hluas nkauj na. Ntshe kuv yuav tsis pub yuav nej tus tub ua leej no. Yog li no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv ua heev hlo tias, Ob, tam sim no peb twb coj los txog peb vaj peb tsev lawm, tuag los yog peb neeg, ciaj los yog peb dab, koj tsis muaj cuab kav yuav los ua li ko na, txhom peb dab peb qhua hos. Hais li no rau Tswb ces Tswb hais tias, Ob, tus no kuv tus hluas nkauj hos. Tam sim no Paj ces npuab liag khawm nkaus Tswb xwb hais tias, Tswb, koj pab kuv na. Yog li ntawd lawv thiaj li los tsis pom zoo, lawv thiaj los muab leej thiab, lawv thiaj li los muab Tswb thiab Paj lawv dua dua ces Tswb los Tswb quaj quaj tag zog hos Paj los Paj quaj quaj tag zog. Ces nyob rau thaum ntawd ces Tswb niam Tswb txiv, Tswb niam thiab Tswb txiv lawv hnov ces lawv mam li tuaj. Ces lawv tias, Ua cas me tub? Ces Tswb hais tias, Kuv niam kuv txiv, twb yog hais tias leej lawv na, lawv cia li coj kuv tus hluas nkauj los lawm ces kuv tsis zoo siab kuv quaj xwb os kuv txiv. Yog li no ces cov niam cov txiv los cov niam nais npab nyob rau hauv lawv lub zos lawv tuaj tag nrho rau ntawd. Ces lawv hais tias, Yog li yuav li cas nais npab tam sim no na? Ces cov nais npab nyob rau hauv hais tias, Ob, cov kwv tij cov txiv ntxawm na, peb Hmoob yeej muaj txoj cai zij poj niam hais tias leej twg npab ntev yog leej twg sev, tus npab ncab yog leej twg nyab. Koj tsis tau coj los mus ces lawv yuav ces yeej lawv nyab li lawm. Ces kuv tsis pom qab hais, peb Hmoob yeej muaj txoj cai no ces kuv xav hais tias nej mam li mus nrhiav dua tus xwb, lawv twb coj tau lawv, lawv vaj lawv tsev, tuag los lawv neeg, ciaj los lawv dab lawm. Ces nej tsis txhob xav li cas. Ces cov nais npab no nws hais li no rau niam no, Tswv niam thiab Tswv txiv thiab Tswv lawv. Ces Tswv los tsis zoo siab ces cov kwv tij lawv, ces nais npab hais rau Tswv tias, Tswv, yog hais tias koj nrog koj tsis yuav thaum ntxov ne, tam sim no leej twb yuav tau lawm ces tam sim no koj tsis txhob quaj quaj, hluas nkauj los kuj tseem muaj coob thiab muaj ntau koj mam ho nrhiav dua. Yog li ntawd Tswv kuj quaj quaj tag zog, lig tuaj nthi mus rau hauv niam no Tswv tus hluas nkauj los lawv kuj tsis pub Tswv mus li ntawd li. Yog li ntawd Tswv quaj quaj tag zog li ces nais npab hais rau Tswv niam thiab Tswv txiv hais thiab cov kwv tij hais tias, Nej kav tsij muab Tswv coj mus rau pem tsev na, tsis txhob nyob ntau no, tsam lawv tus tub tus nyab ntawm no lawv ua li cas ces nej yuav them tsis tau. Yog li no ces Tswv niam thiab Tswv txiv lawv thiab cov kwv tij lawv thiaj muab Tswv hais hais ib yam li uas niam no hais ib tug nkauj nyaj ib yam li thaum lawv hais uas niam no pab li. Mus rau pem tsev ces ob hnub no ces Paj los Paj quaj quaj, ho nyob rau ntawm Tswv los Tswv quaj quaj, Tswv tsis mus kawm ntawv li lauj. Twb tau li tsib hnub los lawv yeej tsis pub Tswv tawm, ho Paj los nyob rau ntawm Paj los lawv yeej tsis pub Paj tawm li. Yog li ntawd nyob rau tsib rau hnub no ces Tswv kuj tsis mus kawm ntawv li lawm. Ces tus xib fwb ntawd tuaj hais rau ntawm uas Tswv lawv tsev tias ua cas Tswv tsis mus kawm ntawv. Ces Tswv niam thiab Tswv txiv lawv hais tias, hais no rau koj ua xib fwb, twb yog hais tias wb tus tub no, lawv tuaj zij wb tus tub no tus hluas nkauj mus yuav lawm, es tus tub no chim chim siab kawg nkaus li, nws thiaj tsis tuaj kawm ntawv lawm. Hais rau koj hais tias, koj ua xib fwb hais tias koj tsis txhob xav li cas thiab, ib ob hnub no ces nws yeej tsum tuaj kawm xwb. Yog li ntawd ces tus xib fwb thiaj rov qab lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv kuj twb tsis ua ib lo lus hais rau xib fwb hais tias nyob zoo os no rau xib fwb li, rau qhov Tswv chim chim lub siab kawg nkaus li os. Ces twb kuj tau 10 hnub ces Tswv niam thiab Tswv txiv hais rau Tswv hais tias, me tub, koj tsis txhob tu siab os. koj nrog koj mus kawm kawm ntawv lawm ces lawv tuaj zij kiag koj tus hluas nkauj los koj txhob tu siab. Hluas nkauj nyob rau hauv ntiaj teb no tseem muaj coob muaj ntau, koj tsis txhob tu siab, koj mam li ho mus nrhiav dua lwm tus. Tej zaum kuj tseem muaj tej tus zoo nkauj thiab tshaj koj tus hluas nkauj ntawm no. Es koj tsis txhob tu siab, ua ib siab rov qab mus kawm ntawv, tsam koj xeem tsis tau poob ib os. Yog li no, Tswv niam thiab Tswv txiv hais li no rau Tswv, tiam sis mas Tswv quaj quaj tag zog li. Yog li Tswv thiaj ua ib siab tias cia Tswv rov qab mus kawm ntawv seb zoo li cas. Yog li Tswv thiaj li rov qab mus kawm ntawv lawm. Thaum no Tswv rov qab mus kawm ntawv twb tau li plaub tsib hnub tom qab no, ces nyob rau ntawm Paj ces lawv pheej muab Paj kaw rau hauv txaj thiab hauv tsev tsis pub Paj tawm mus ib qhov num li. Yog li thaum no lawv mam li tso Paj tawm los, ces thaum no lawv hais tias Paj los Paj kuj ua ib siab yuav tub leej lawm. Ho nyob rau ntawm uas ntawm Tswv ces Tswv los kuj ua ib siab mus kawm ntawv tiam sis mas nco nco tag zog li. Yog li ntawd thaum Tswv xeem tau hoob ib tas lawm, nyob rau no Tswv tu tu siab ces hoob ib tas no ces ntawm hauv lawv lub zos tsis muaj hoob ob lawm, ces yuav mus kawm hoob ob nyob rau nram nroog lawm, tom nroog lawm no ces nyob rau hoob ob no ces Leej cia li mus rau tom nroog, Leej tu tu siab ces thaum Leej kawm hoob ob no ces Leej tsis los tsev li lawm na. Ces Leej kawm kawm tag hoob ob no ces Leej mam li rov qab los tsev. Tiam sis ua cas muaj ib hnub nyob rau hauv lawv lub zos, ces hnub no Leej niam thiab Leej txiv lawv ho tuaj hais rau nim no Tswv niam thiab Tswv txiv tias, hnub no seb nej khoom no ces neb tuaj pab peb pauv zog mus ua teb. Tiam sis mas Leej niam Leej txiv lawv ces khaub khaub hlab nyob lub me tsev xov ntsuab nruab xwb ces lawv tias ua li ntawd os. Cia li nyob ntawd hnub ntawd kuv los ces kuv niam kuv txiv tias, o me tub, hnub no koj los koj sab sab no ces koj nyob ntawm tsev no na, es koj niam wb yuav mus pauv nim no Leej txiv lawv zog. Ces kuv hais tias, o, li los, yog li ces neb mus ua zoo saib na. Tiam sis kuv xav xav mus pom nim no Paj li. Ces yog li no kuv los txog ces kuv thiaj tuaj nyob ntawm Paj lawv qab, nim no ntawm Leej lawv tog tsev tos. Ua cas Paj mus nrog lawv ua teb, ua cas Leej thiab Paj lawv sib tuav tes rawv xwb hov, yuav ua cuag nkaus li uas niam txiv ua zoo tiag tiag ces mob mob kuv lub siab tag zog li. Ces ua rau thaum no kuv tsaus muag ib tshuaj ntawd, ces thaum kuv rov qab no los ua cas twb muaj cuaj sij lawm. Ua li cas yuav mob mob kuv lub siab hnub ntawd tsoo ntoo los zoo yam li tsis tuag li. Xav kiag hauv kuv lub siab hais tias tuag kiag los tuag tsis tau, xav kiag hais tias muab riam nkaus kiag los zoo li rhiab rhiab thiab. Tiam sis ua cas yuav mus nco nco tag npaum li ntawd li. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv los muaj zaj thib ib ntawm no los mus hais txog xaus li no. Yog li ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tseem tshuav thaum uas nim no Tswv mus es Tswv thiaj mus kawm tau ntaub ntawv, Tswv lawv thiaj yog neeg nplua nuj thiab thiaj li rov qab pom nim no Paj lawv seb daim ob nyob rau tom ntej no, daim no kuj ib daim zoo mloog kawg nkaus nyob rau daim ob lawm thiab. Yog li daim ib kuv li muab los hais xaus li no kuj hais ntev loo los lawm thiab. Ces kuv xav hais tias kuj hais tau haum rau koj tus uas txiv ntxawm koj muab tuaj rau kuv tau hais, ces kuv yuav tau muab ua ob peb daim, rau qhov daim no no ces kuv los hais xaus li no. Es koj ho los mus mloog thiab ib tsoom niam txiv ho mloog nyob rau daim ob rau hnub tom qab no. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus uas nej sib sib caum thiab sib sib mloog txhawb nqa rau kuv cov dab neeg na. Es yog leej twg tsis tau nias tib tam los thov nias tib tam pub rau kuv thiab os.